Moria kerina, uga beritandu? Syalom, mejuah-juah, salam sehat, ras tetap memiliki semangat dan sukacita bersama Tuhan. Meriah ukurta, lit denga semangat ras keriahen ukur i bas kita kerina. Minggu enda banci denga kita ngikuti PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak. Sope denga iembarken kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari radu ras lebe kita mindo gegeh man Tuhan, gelah arah pimpinen Kesah Si Badia si berekenNa man banta, ipengasupNa kita berhikmat ras memiliki kemampuan untuk dapat menjalankan firman Tuhan. Kita berdoa. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan. I bas minggu enda, banci denga kami ibereken Kam kesempaten dingen waktu, lako banci ipakeken kami ikut kami i bas kegiaten PA Moria. E maka erpengarapen ras mindo kal kami alu meteruk ukur. Pakeken Kam kegeluhen kami. Pakeken Kam channel YouTube enda, Tuhan, lako banci enda me salah sada fasilitas si banci ipakeken kami lako banci ngembarken ras mberitaken kerna kebenaren Kata Dibata. Ngerana Kam man kami, Tuhan, pesikap kerina pemeteh ras kengasupen kami ngangkai ras ndalanken KataNdu. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amen. Senina Moria si kelengi Tuhan, i bas minggu enda, Kata Dibata si jadi renungenta erpalasken kitab 1 Korinti pasal 4, ibenaken ayat 15 seh ku bas ayat 16, i jenda iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda Kata Dibata. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Cibarenda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Moria. Moria kerina si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Tentuna i bas kita ndalanken kerina kegiaten-kegiaten kegeluhenta, rusur kal kita diingatkan, rusur kal kita dikuatkan, bahkan kita diberikan semangat berdasarkan renungan-renungan firman Tuhan. Si rusur sibegi, si rusur siikuti, si rusur sioge erpalasken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. E maka i bas wari enda, i bas minggu enda, si jadi bahan PA Morianta, si jadi temanta, emkapen, jadi guru ras usihen. Jadi guru ras usihen. Jadi dua kata kerja si banci siidah erpalasken temanta enda, guru ras si man usihen. Tentuna hal si enda jadi sada perayaken kal man banta, lako banci siterapken i bas kegeluhenta, lako banci kita jadi guru man kalak si deban, terlebih i bas jabunta. Terlebih-lebih la terjeng hanya guru, tapi banci enda, banci kita jadi usihen. Apa yang kita ucapkan di dalam mengajar, memberikan motivasi kepada orang lain, harus kang kepeken dibarengi dengan sikap kita untuk menjalankannya ataupun mempraktekkannya di dalam kehidupan kita. Ntah pe i bas bahasa Karo rusur ikataken, suelah perbahanenndu ras kai si ibelaskenndu. Jadi i bas paksa enda, tentuna kita sebagai Moria khususna, enggo me enda kita jadi guru i tengah-tengah keluarganta. Ntah pe sisadari atau tidak kita sadari, pernah juga kita jadi guru bagi orang lain. Jadi uga kita menerapken dirinta enda lako banci jadi guru ntah pe si man usihen i bas keluarganta. Tentu kita kerina, aku ras kam, kita memiliki pengalaman-pengalaman tersendiri. Si banci enda sievaluasi, si banci enda sitambahi tole, si banci sibekali dirita selaku guru e, lako banci kalak si man ajarenta, kalak si ibabai rikutken pengajaren si ibereken kita e, banci lit terjadi perubahan si lebih baik lagi. Sada hal senina ras turang, lako. Sada hal senina-senina Moria kerina kita, i bas paksa enda kai si ikataken Paulus, ya, ketika dia berhadapan dengan orang-orang Korinti. Kai si kin akapndu si jadi hal si utama kal si ituriken Paulus i jenda erpalasken kata enda? Emkapen uga ia membuka wacana dan wawasan kepada jemaat Korinti, gelahna erpalasken kai si ibereken Paulus erpalasken kata enda, jemaat Korinti bisa terbuka hati dan pikirannya untuk menerima tah pe ngaloken Berita Si Meriah si ipeseh Paulus enda. Kai si ikataken Paulus erpalasken perikop si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda? Bicara lit gia 10 gurundu selaku kam kalak Kristen. Tapi bapandu selaku kam kalak Kristen tidak sebanyak guru yang kita miliki. Artina enda, kita selaku kalak Kristen enda, kita rusur kal enda menimba ilmu dari orang lain. Kejadin-kejadin kegeluhen kalak si deban banci jadi guru man banta. Pengalaman kehidupan orang lain bisa mendidik kita. Ntah pe hal-hal pengalaman-pengalaman si inanami kita sendiri pe selaku kalak Kristen banci jadi guru yang berharga bagi kita. E maka nina Paulus, banci 10 gurundu lebih, bahkan lebih, selaku kam kalak Kristen bisa kita temukan di dalam kehidupan kita. Tapi selaku bapa rohani, enda tidak sebanyak guru yang kita temukan di dalam kehidupan kita. Uga Paulus menempatken dirina enda nandangi jemaat Korintus, emkapen ia mereken dirina sebagai bapa rohani kepada jemaat tersebut. Artina selaku bapa rohani enda, Paulus enda betul-betul erikutken kai si iajarkenna erpalasken tuntuten Berita Si Meriah man kalak Korinti enda. Nuduhkenca bahwa sada hal si kin enda igejapken Paulus maka pang ia aku enda me sebagai bapa rohani man bandu. Sada lebe, i bas ia ngembarken Berita Si Meriah e, dasar Paulus enda menempatken dirina selaku bapa rohani, emkapen karena dia sendiri sudah hidup dan mengalami kasih Allah. Enggo gejapkenna keleng ate Dibata e i bas kegeluhenna. Keleng ate Dibata e erbahanca ia la enda ermeddu-meddu ngembarken Kata Dibata. Keleng ate Dibata e si enggo gejapkenna enda erbahanca Paulus setia di dalam segala perkara-perkara yang dia hadapi di dalam hidupnya. Kai pe si inanamina, i bas ia erberita si meriah, keleng ate Tuhan dan dia hidup di dalam kasih Tuhan, membuat dia tetap bertumbuh di dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan. E lebe. E maka erkiteken dia hidup di dalam kasih Tuhan, kekelengen Tuhan e erbahanca la ia pernah mundur di dalam menjalankan misi yang harus dia jalankan. E maka kai pe si inanami Paulus enda i bas kegeluhenna senina Moria, dia selalu dan tidak lupa selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Bagenda me kepeken ketika kita hidup di dalam kasih Kristus. La kita mudah menyerah, la kita mudah bosan, la kita mengeluh, tapi kita memiliki satu komitmen. Kita memiliki satu tujuan yang jelas bersama Tuhan. E maka ikataken Paulus i jenda erkiteken dia sudah mengalami dan hidup di dalam kasih Tuhan, dia selalu mengucap syukur kepada Tuhan atas segala hal dan perkara kehidupan yang dia rasakan. E maka Paulus i jenda mbereken sada metode pengajaren man jemaat Korintus. Uga metode pengajaren si ibereken Paulus enda, emkapen dari sikap kehidupan setiap hari. I bas kerina dampar kegeluhen tep-tep wari, arah enda me ipakekenna lako banci mbereken metode pengajaren nandangi jemaat enda. Berarti ketika dia mengajar, menunjukkan sikap hidupnya, dia berfungsi sebagai guru dan berfungsi sebagai bapa rohani kepada jemaat tersebut. La kin kapndu enda malem keleng ate Paulus ketika dia menempatkan dirinya? La ia terbeban karena dia yakin dan dia memang betul-betul menjalankan apa yang menjadi tujuan hidupnya bersama Kristus. La banci lang e kam si itanamkenna man perpulungen Korinti e. Jadi alu bage senina-senina Moria, uga Paulus menempatkan dirinya dan sebagai bapa dan guru kepada jemaat itu. Seh maka Paulus si ayat 16 ikatakenna, "E maka, usihlah aku." Kata ini sangat menantang bagi kita. Engkai maka ikataken kami sangat menantang? Karena melala kal enda jadi sada dilema i bas kegeluhenta. Megati kita enggan, bahkan enda tempa-tempa berat kal siakap nurikenca kita jadi usihen man kalak si deban. Penyebabnya salah satunya, kita tidak mampu, apa yang kita ucapkan itu yang kita jalankan. Kita tidak memiliki komitmen untuk itu. Buen kalak peten ngerana, asangken jadi pelaku-pelaku hal yang membuat orang lain ngusih kita i bas perbahanenta. Adi ngerana kapndu enda dahndu melala kalak beluh ngerana. Melala kalak erpemeteh beluh ngerana. Tapi belum tentu apa yang dia ucapkan itu dia sendiri mampu menjalankannya. Tapi Paulus i jenda maka pang ia ngatakensa, "Usihlah aku." Erkite-kiteken ia sendiri sudah memiliki komitmen di hadapan Tuhan. Apa yang dia ucapkan, apa yang dia ajar bagi orang lain, dia sendiri sudah melakukannya. E maka erpalasken temanta i bas minggu enda, jadi guru ras usihen. Ndai ikataken kami kalau kita berbicara untuk mengajar orang lain, melala kal kita beluh. Tapi untuk jadi usihen, e pe melala kang kita ngasup. Tapi dibalik, mbue kita ngasup jadi usihen. Tapi usihen si uga nge enda si ibereken man kalak? Apakah berlaku denga nge bas kita senina Moria? Kata kuelah begikenndu, tapi ulanenndu kai si kubahan. Apakah masih berlaku itu? Tapi hari ini Paulus ngajari kita, kata-kata si bage lanai berlaku i bas Moria si erkiniteken. Paulus meluruskan apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, apa yang kita lihat, apa yang kita rasakan, dan apa yang kita dengar selama ini. Ibabaina kal kita enda lako banci enda mengubah sikap hidup kita yang lebih baik lagi. Emkapen jadi guru. Jadi guru enda, sekalak guru tentuna ia ndahiken dahinna, uga maka si iajarina enda lit perubahan dari yang tidak tahu menjadi tahu. Seh maka kita pe motivasita, uga maka kalak si iajari kita e, baik i bas keluarganta, anak-anakta, lingkungenta, gereja Tuhan i tengah-tengah perpulungen e pe. Kai si iajarken kita selaku kita menempatken posisinta sebagai guru? Litlah motivasita, uga maka lit perubahan terjadi i tengah-tengah kalak si niajari kita e. Bage pe guna banci jadi usihen i tengah-tengah keluarganta pe. Lanai lit istilahna, anakta e, jabuta e ngatakensa, "Kam ngerana ngenca jago, tapi ngasup pe kam labo ndalankensa kai si belaskenndu e," nina. Tapi banyaklah berbuat dari cara hidup kita. Gelah arah perbahanenta, kita banci jadi usihen i tengah-tengah keluarganta, jadi usihen i tengah-tengah perpulungen masyarakat, baik i bas sekitar kegeluhenta, i bas tengah-tengah dahin ras si debanna. E maka senina-senina Moria, erpalasken Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda. Lako banci enda nonton bareng, enda mungkin kari menerapkan pendidikan, menerapkan sistem guna ngajari anak-anakta i bas jabu ras kalak si deban. Perlu siinget, tidak sama setiap pribadi untuk dapat menerima didikan itu. E maka perlu kang kita memahami uga enda, ise si man ajarenta, uga situasina. Harus lit bas kita didaktik ras metodik di dalam mengajar, ras pe lit semangat i bas kita guna jadi usihen man kalak si deban bage pe man jabuta kerina. Enda me kata Dibata si jadi renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda. Mari situtup alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Pasu-pasu kata si dem kekurangen enda, Tuhan. Gelah banci Moriandu kerina ipegedangna alu semangatna, kininggitenna diperbaharui oleh kebenaran firmanNdu. E maka pakeken kami kerina, gelah banci kal kami jadi guru ras si man usihen, i ja pe kami tading. Moria GBKP si erkiniteken mampu mewujudkan, erpalasken kai si jadi bahan PA Moria kami bas minggu enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.